Dak Phuloni ahavar pen non la demonstration kedo adim pen neli pachinilo. La non nangli kedamtang Dengkimo apang along longle apatta, hala Bihari Bangali atum aphan kerontang apatta abangke nangli prapjin pen che-en damnon, lapen che-en damsi la rat angno nangli ingsek vek nangji lake. Nelitum lake nangchedon un-e. Lapen nelitum APHLC atum dele lake kachedonde kali lake. Karbi akhei lapen Inglong akhei atumsi kachedonde akam lake. Athema ilitum akhei aningkan pon pen non kedo. Pini arni anta longle apatta kave atumsi ke-onglang. Lapen emethang adim ser anta Karbi akhei atum amethang ahem ari kachekimji aphan longle abhiti anta ave atum ta dolang. Ante la keche aso atum non kevang atum aphan nangli longle apatta pi pen latum aphan kepado adim kethek, kethekpi, nangli konat pen aron si nangli lason keklemlo. Lasi labang kroi thekthe nelitum ke. Nangli no chedam tha, lapen arjulo. Lapen nangliphan nangthanbomlo, lapen nangpachinibomlo, nangli jongsi arju thekthe le putangte, nangli la CEM anghoi pen nangli, pini pen amat nangli chiri-jai no. Nangli klem thekthelo lake. Nangli longle pen pete ilitum akhei reng un-e. Nangli no, nangli hem, nangli rit, nangli bagan, nangli lahai keklem kedam la kadokave. Nangli nangkhi nangda chepadam, nangli kekim kerang, nangli hem atala tala le nangli kim sita, dak nangli khei le kevir long pen nangli ta kevir atenglo. Apotsi nangli klem pame tu, dam pame tu, nangli Sixth Schedule akitap nangli porhi pamenon, lapen la aron ateng pen nangli klemnon, lapen non nanglitum la Team Mosquito atum abangke prapjin pen la Purthimi akemang, lake nangli Tuliram Ronghang akemang puma. Tuliram Ronghang akemang pusi nelitum social media along theklong. Lasi laso akemang abangke, Tuliram Ronghang akemang ke, la kebe keche aso, Bihari Bangali atum aphan Sixth Schedule akitap donghak pen nangli la longle apatta kipi henlo ma nangli akemang ke. Lasi laso akemang ke nelitum nangchedon un-e. Apotsi nangli CEM anghoi non ingni bom apotsi nangliphan nelitum nangpu nangkoklo. Lapen ahokpet ke nangli ke CEM anghoi ta kangni lapen keklem pule nelitum nangpu nangji kali. Nangli ke kecho pura, kecho paru hum pen ke nangli ke. Apotsi nangli ke CEM anghoi kecho pusi nelitum nangpupo nangliphan ke. Athe nangli Karbi akhei la keduk kelang atum akhi adat an nangli si cholaplo ke. Cholapsi nangli bagan along ta, nangli limu erong along ta nangli CC camera do, nangli theso erong along ta nangli CC camera do, nangli rubber erong along ta nangli CC camera do, nangli langteng along 137 alangteng do nangli ladak along verdi. Laso 137 alangteng along ta nangli langteng isi along nangli camera, CC camera 50 laso nangli ketar do. Lahai nangli kodak pen akhilo. Lahai ke nangli keduk kelak Karbi Anglong arat atum akhi adat pensi nangli lahai keklem damlo. Nangli cholo, jutlo, klemlo, damlo. Sitame nangli longle ke chojorji ta nangji ke. Longle nangli phanghoi ta nangji ke. La apotsi nangli prapjin pen la non ka-issue tang longle patta an sitame nangli chingsek nangji. Jongsi chingsekse pulote nelitum lapu-an so sisi nangliphan nangchesong nangkokpo. Lapen nangliphan det lapu kalilo, la Team Mosquito, la Chiti Mahur e. Oh, Chiti Mahur. La Chiti Mahur atum aphan nelitum ke, la Chiti Ma adovai nangkai si nelitum nanglitum aphan nangchesong nangkokpo. Lasi neli lamthe lapu-an ingtonsi, pidun kolo kardom.